Seta itum dak election campaign committee ta seng-etlo, dak chief convener pu alangli GS kehai amatlo, lapen co-convener seta do-et do thailo. Chingki si patep-etlo, si pini ke dak ke itum ke MP a candidates kepangdak achatai lo non abang ke lasi nangtum aphansi pini pachini masi ladak ke pini kachepor kelang alam ke avelo. Kadokave ta ning arong pensi pangdaklo. Lapen keklem kedam keme lake jakong pan lake do-an lake kengkam kep si jot, tame kengkam kep si lake si jot, lake kesang rangji alam si avelo. Lasi one mane atum kabor-i nai-an lake bor-i krupo lapen un-vekji aphansi ta klemponpo. Lapen jasemet abang ke mungkin pulo, ahokpet abang ke keklem kedam kangtung atum aphan jongsi anghoi along pangnilo pulo tangte, ilitum puan an armu chejeng pada je, mihem rit mi chekai pada kanang masi ave. Jongsi ilitum keklem thekser lapen keklem kangtung aphan le pangnidun pulo tangte, ilitum rat det atum kethur nang pada, kachesong nang pada, lathi bipot lo labang ke, keklem kangtungte atum si aphong phong ni rat mati. Ladak lo kesung abang ke. Lasi non rat det ta matha nangpo. Jongsi non ephrang abang ke methang methang ahem erit kachelangji aphansi apor chipipo lapen chesong jok patangji pulo tangte lahelo kejoi nai ke. Keklem kangtung atum aphan koklo pulo tangte, ilitum ke rat atum ke lamthe chepeklang chotlo. Son nangji lapu nangji pu lamthe chepeklang chotlo. Keklem tame itum kinghong kong jente. Dak lo lasi Karbi Anglong rat det aphan chiningrilo. Pini nelitum kapangdak J I Kathar sir, alangli komat tuni arni pen keklem kedam kangtung onglo, lapen nelitum ove kimi atum anta batai isi bak hala rat pen kachetoidun halaso anghoi, elected labangso anghoi along pangnidun pen rat aphan keklem kedam kelang kangtung onglo nelitum ta, si non aphong abang ke nelitum ta halaso anghoi along, elected anghoi along, rat pen kangvai halaso jakong kipi aso anghoi along theklongpo lapen J I Kathar sir rat aphan keklempi angthek abang ke theklongvek ke pusi nelitum ta ningthelo. Lapen itum mathaning J I Kathar sir rat aphan keklempi la elected pu anghoi along pen rat aphan keklempi mema hero ma pu pini arni anta Karbi Anglong arat ke pini arni ta chomat longle pinlang. Lasi chomat longle pinlang ke me hina ta itum chini un-elo lagi. Lasi neli kipuji pu abang ke chomat tha labangso asong, lapen labangso asong pen kachetoidun a candidate lo. Chomat tha. Chomatlo pulo tangte keho ma kephi ma chinipo lake. Sitame chomat me aphrang ke me heno abang ke puri tha pu abang si neli ahin pen abang ke chiningri ingtunglo. Lapen Karbi Anglong an ke asong do-an chomat thailo. Lapen non keklangsak a candidate do-an kehaidang atum aphan chomat thailo. Keho kephi ma lake itum chetheklong thailo lake. Si non labangso asong aphan ta aphong aphong lo, rat det aphan ta chiningrilo, chomat tha. Batai si chomat tha. Anlote nelitum aphan hikdak pusi nangpunon, dongjok pusi nangpunon. Lahelo chiningri abang ke. Si pini non jak semen nelitum APHLC asong pen kapangdak J I Kathar sir aphan ke kadokave chekroi sar pensi parjaplo, lapen rat det ta chiningrilo, kapahaivekji aphansi chiningri chule thotlo. J I sir aphan kepahaiji aphan nangli ahin pen ta un-an bor-idunpo. Cherap. Neli ahin pu abang le asong itum, asong along kedo-an ke lake, kadokave ta arpulo, neli det detlo lake. Asong along bang ko-an ma kedo-an, arpu ko-an ma kedo-an. Pen anpar sitame labangso asong along langdamdetlo pulo tangte arpu kedo atum chot le keklem kali. Labang ke nelitum chini pame. Labangso asong aphan anuttin abangphu ta kachinghon thedung do. Lasi komatne ke auto kevek abang, komatne ke lang supply abang, komatne ke kaprek kaprek boreng abarsai, komatne mane kaprek kaprek asai ning si klem. Seta lake neli methang asong lo pu matha pensi hala alanglitum abang ke asong aphan nangpachini pin pen ta alanglitum aphan thanbom. Lake nelitum si chini pame. Lasi lake pini dak arpu kedo atum chot ta kali si, arpu avepin sita pini Karbi Anglong aphan kachinghon atum ke nangklemdunbomlo, cherapdunbomlo si. Halatum aphan nelitum pen kachiningrilo, nanglitum aphan le arpu le pu nangpek tangte sitame nangtum ahin pen ko-an ma ke-un-an ke lam lun pen sita J I Kathar sir aphan kepahaiji aphan ke nangbor-idun nangji pusi nelitum ahin pen kachiningri ingtunglo. Mane lake di. Aphrang ke kecheng ko ke nelitum inut banghini vet he. Son non ke lake rat a-property lo, non cheplangdetlo. Lasi nelitum dak dot phrong atum ning hang aling viji pu akam kali lake. Athik thete chomat nangthekdunbom tahai. Nelitum mithau rete pu an do non ke. Ahok alam lo. Lathu ke nelitum arnisi meeting along ta 30 arni, April, January 30 arni ta laso alam ningjelo. Non ke nelitum a-property chot kali lake rat a-property cheplangdet. Laso alam ne kaningje dam, ha Supreme Court along isi kipu do. Haladak lason kipu do APHLC aphan. Lake rat a-property pinak non ke. Lapu yo. Lasi rat atum si non ke APHLC aphan kapisi non ke. Netum inut banghini akam kalidetlo non ke. Lahelo lasi rat atum aphan choropiklo netum ke. Nanglitum aphan, nanglitum nangrapdun-olo kedi. Nanglitum kesung ta ne chini-e. Komat neke la tok piri pu atum ta doji he. Lasi nangtum tok haihedet di ahut pen di. Lata chini-e di. Arnisi heta vang ke. Netum aphan pine nang-en peme amat klangklepinlo. Netum le kechohang ta kali. Yo. La komat ne pukok lelo, lapu yo. Lasi seta lake nanglitum aphan nangchorolo seta, nanglitum ta to klem klem-olo ke ante, chethan nangli seta. Ako non election ahut ta nangtum, nelitum aphan ta nangklempi bompo pusi. Ya, nelitum pulote lake rat atum aphan si nangtum klempo ke ante. Lahelo. Jasemet inglong arat pen khilonjia atum aphan, keduk adivasi atum aphan lake nangklempipo nanglitum. Si chorolo. Ini arju dolang ma?